Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, salam parhorasan dan selamat mengakhiri tahun 2023. Tetaplah bersyukur memuji-muji Tuhan sembari kita tetap berpengharapan di dalam Kristus dalam menyambut dan memasuki tahun 2024. Bapak Ibu Saudara-saudara, tetaplah beribadah di penghujung tahun ini di mana pun kita berada. Doa kami, Tuhan senantiasa menyertai kita. Tatangihon ma hata ni Tuhanta di pangujungi ni taon di bagasan ombas on, Heber 13 ayat 20 sahat tu 21. Alai Debata sipardame i na manogihon sian angka na mate siparmahan bolon ni angka birubiru i, marhitehite mudar ni padan sisalelenglelengna i, i ma Tuhanta Jesus. Ibana ma patauhon hamu di nasa ulaon na denggan, mangulahon lomo ni rohana. Ai dipatupa do di bagasan hamu na tau lomo ni rohana marhitehite Jesus Kristus. Di Ibana ma hasangapon i ro di salelenglelengna. Amen. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, di penghujung tahun 2023 ini, kita disapa oleh sebuah firman yang berisi perintah dan sekaligus peneguhan bagi kita umat yang percaya kepada Kristus Yesus. Angka amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Kita tidak tahu apa yang akan kita hadapi di tahun 2024 yang akan tiba sebentar lagi. Namun firman Tuhan mengajak kita untuk kiranya kita senantiasa setia mangulahon lomo ni rohana, patupahon ulaon nasa na denggan. Amang inang, apa pun gerangan yang kita hadapi, tetaplah berbuat baik. Apa pun situasi yang sedang kita hadapi, teruslah berbuat baik. Amanami, inanami na hinaholongan, i do sada na hinalomohon ni roha ni Debata sian hita angka na porsea di goarna. Manongtong hita tong mangulahon angka na denggan, songon tanda paboa hita na porsea di Tuhan Jesus Kristus, jala marparbue haporseaonta i di ngolu siganup ari. Amang inang, dengan iman pengharapan, firman Tuhan mengajak kita untuk tetap berbuat baik. Yang kedua, Bapak Ibu Saudara-saudara, di samping kita diajak untuk berbuat baik, maka pengharapan kita adalah kita tidak dibiarkan berjalan begitu saja, ndang diloas hita, ndang marparmahan, ndang diloas mardalan sasada hita. Alai Ibana ma na patauhon hamu, memperlengkapi. Maka janganlah kiranya kita marsak, ndang semangat, jala ndang marpanghirimon. Disuru hita mangulahon ulaon na denggan, alai ndang diloas buti hita songon i. Diperlengkapi do hita, amang inang. Dibahen i pos rohanta tu Tuhan i. Ibana sandiri do na patauhon hamu. Ibana sandiri do na patauhon hita di bagasan Kristus Jesus. Memperlengkapi kita dengan hikmat dan bijaksana yang daripada Tuhan itu sendiri. Kita diperlengkapi, tangan kita diperlengkapi untuk melakukan sesuatu yang baik. Kaki kita dikuatkan untuk melakukan perbuatan yang baik. Pikiran hati kita diperlengkapi untuk senantiasa merencanakan sesuatu yang baik. Amanami, inanami, asa saut songon na nidok ni si Musa di epistel di Minggu parsirangan ni taon sadari on. Pir ma tondim, ninna do, artina dipargogoi Debata do ibana mangulahon na hinalomohon ni roha ni Tuhan i. Tetaplah berpengharapan, amang inang, teruslah berbuat baik. Tuhan memberkati. Dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna. Amen. God bless you nonstop.